kuidas siis on plaanis lahendada Kagu-Eesti piiripunktides tekkinud olukord, kus inimesed peavad maksma raha sellest, et üle piiri sõita? Väga lihtsalt. Olemasolevad lepingud lõpevad 5 kuu pärast ja pärast seda, kui need lepingud on lõppenud, me teeme selle korra ümber, mis 5 aastat tagasi kokku lepiti ja me läheme suurtõenäosusega sellisele skeemile, kus lihtsustatud korras võiks rääkida praamiületusega sarnanevast järjekorrast, et inimestel on võimalik broneerida ette endale aega ja kui järjekorda ei ole, siis on võimalik otse piiripunkti sõita. Kuidas see tehniliselt välja hakkab nägema, eks seda siis kevadel kõigile tutvustame, aga laias laastus nii ta peaks olema. Et samas peame arvestama ka kohalike omavalitsusi. Omavalitsusjuhid on selgelt öelnud, et on vaja turvalisus ja kord tagada, nii et eks selle korra tagamisel tuleb ka vaadata seda, et tõesti järjekordid ei tekiks ja võib-olla see nii-öelda vaba või vabam kord hakkab kehtima ikkagi ainult väike autodele ja et saa ja peegate koodeks siis mootorsõidukid või mootorrattad ja väikesõidukid. Millal see uus kord võiks jõustuda? No 22. mai on lepingu lõpp olemasoleva lepingul ja pärast seda järelikult 23. maist peaks olema juba uus kord.